أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Wananya ma journaliste wa mbali na mbali, ilo mbali mlo pvanu. Rimvoshelani marahaba, yukaya nyu mwatsaha ronane leo rahadisi mbapvi, wasi na wanyu. Yuka inde mouvement irongolwao Jeunesse Force de la République, ikao wami ndo coordinateur wayo hunu Ndzuwani, mana mouvement ya harumwa ya iyo mararu, simia Mungu nyingie na harumwa lisiwa la nne la Maore ka Mungu apvendze. Wami irwa Fayal Mohamed, wami mkazi wa hunu Mtsamdu, juriste de formation. Bahi, sema swala. Walisi wao, walisi. Ah, walisi. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Ali Abdou Mkubwa, Facebook FM. Swala langu la mwando, tsikandza nidjuwe le kungumanyo linu, ukaya nganyi harumwa lesiwa la Ndzuwani, wandru walo kinyume ne ezi watekeleza uka ngapvo dictature. Ba hata ritsengeleya wandru warongoa wamba ngwao wahara, ukaya ngwadjo tila mupvo shipvayani, ngwao wahara na koki. Heni mndru yahimiliwa hunu, ngutsuma bange mhara. Rikandza ridjuwe upande wahanyu, pvo yaka nyinyi nganyi, ngamshangirao yezi. Makalima djayao ngamuyarengao dje, uliho nyi mazababi, wadjau ngamshangirao yezi ya Azali Assoumani. Suala lahangu la pvili, tsikandza nidjuwe. Parce que ze voti zahe mawakala ne ma maire, tsi hale pvanu ngezipasiwao zendelee mois de janvier. Ye opposition watekeleza uka ngwa boycottéo, yaani kwatsuhenda harumwa ze voti izo. Yapvo yeka mndru haelewa wo mpira, ngudjuka uka wa kipu ndzima. Ngamdjitamkao dje, uliho de ze déclaration zatolwa no wandru walo kinyume ne yezi, ra ye CNT, ra Union de l'opposition, nene makungumanyo nyontsi pia. Yawo de masuala mayili yahangu. Ha mwando nisipvosheleya marahaba masuala mayili yani, khaswatan mana yaka muhimu, na mva urde unu, na wakati urde unu ruwenshio. Ya muhimu wantru wavire na hweledzana na hwashirishana, wantru wabuwane ya matso waone zikwelu zilo harumwa yentsi. Za handani, wananya wa opposition wadjitamuka wamba pvwa dictature. Wanyu mustemu wanyamba muwatsengeleya, hwenda mwawahodji, be wao ndo waharaya. Natsopvendza tsimdisa ni mwantongo mtiti kabla tsaengedza i argumentation yangu. C'est que wakati wako haraya mbele zanyu waka sous contrainte, au waka libre de waharaya. Donc, nisifikiri amba kavaka ngo libre sha heni wakati watimizi makalima ngwatsungo wona ye PGN idja iwarenge de heli watekeleza. Voilà, donc, ya, nakotsanu mwenye sena amba zo arguments zilo non fondés ya handa. Ya pvili, huka wantru warongoa amba ra harumwa dictature. Yo logique politique, be ilo na certain niveau. Amba karitsodjuwa wantru wa admettre, c'est que wakati ulo harumwa ntsi pvwalo yezi, pvwalo daula, ika wao kusi ikubali, au kusi kubali zifikira ze daula zinu. Pvo ka namna ya hudjitamuka na hwenyesa amba zifikira ze daula ini wami tsisi zikubali, be zangu fikira de zinu. Mzele hao, zatsodjuwa zika mwafaka na intsi. Mana pvani intsi ini, ini ya turu ntsi pia. Mkomori leo yo haki yahe apvendze intsi ini. Na hupvendze intsi ini kesenyesa amba de wa mhudungamana na wawe, au na wawe, au na atsoka wontsi. Donc, huka wantru warongoa amba pvwa dictature, tsisamini mana tsisamini amba pvwa mntru apvendzo djilwa dagoni hahe tu, arengwa bure, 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 amba kasina ntrongo itsoko yontsi amba aifanya, de sirikali yapvendzo djaidja imwadhibu, be pvo kashitsongesa, hata buhivi na ntrongo nyengi de zenda utazwa swili pvao. Ntrongo ya pvili nakupvendza ndrongo amba pvani, djimbo la dictature lini kalandisa na leo harumwa intsi ini. Kula yezi ikao pvanu yo udungwa na introngo iyo, amba ya harumwa dictature, ya harumwa djau. Be wasi, mashababi, risielewa leo amba hukaya tu harumwa dictature au démocratie, iyo tsi nde ntrongo muhimu wasi rilindrao. Na hikaya pvwa démocratie kaisi rapporter ya ntrongo tsoko yontsi, iyo kaisina faida na intsi. Na wasi ha mahaba yatru ya intsi, Risipvendza ruone ntsi yatru yende mbele. Donc, na hika wantru wasilagua dictature, be ntsi isena na hupvua ngayo. Apvo narikubaliana amba dictature, yo tsi nde point muhimu ya lazima wantru wayatake. Yo tsi nde ntrongo ya lazima nimetewa en exergue. Tant que ntsi yatru isa avancer, wantru wasenda harumwa développement, wapvo narielewe amba pvwa ntrongo nde zitsongesao wanadamu walaguao i qualité iyo. Mwana Yafali, si unganya suala pvapvo, baanda ili wamba wende na wanyesa amba intsi yo kaisi harumwa dictature, lilo djimbo. Pvo zipvani rina mwananya mtrangazaji wa Alfadjiri urongola Kamal, afungwa ha informations zilio mali azitowa, neze informations zini, nu udangamanyifu wa riali, umbeli mwa directeur général wa douane, mwananya Kamal Soef. Pvapvo harumwa mva unu, naka usenyesa amba intsi ya harumwa développement, be développement ini hahumalidza, ma notable wa Mtsamdu, ma levier wa Mtsamdu, maatibu wa Mtsamdu wafanya réunion, siku ya pvira, usiku ndo uyo, uyo wajarengwa, no warengwa, shi namna ya hukamba yo tsi. Pvapvo ntsi yo ke développer ha nyumba tu, be ntsi lazima nike mapvana nafasi ya warongoa. Usidjeledza djidji harumwa mva unu. Pvalo ndukulia mrongo tsaka napara namalidza i intervention yangu. Be uzo nregezia lisuala dololo ulitia nshari. Pvapvo, hulawana na zintrongo zinu za dictature. Pvo ulamba i sujet tourne autour de ça. Yaani, namwelewa amba wasi karisi pvani, amba risoutenir mwanadamu. Wasi, ntrongo ira nimeo, risoutenir développement ya intsi ini. Donc, kakula mntru, harumwa intsi ini atsofanya ontrongo ilo kinyume na zo wasi riwonao amba nde ya maendeleo ya intsi, iyo wasi karisi rongoa amba ritsoima pvamoja na waye. Wasi risamini amba kapvasi ntrongo ifanyishihao ntsiju leo, au ndrongo amba kila ntrongo ifanyishihao ntsiju, yo kaisilawa na amri harumwa muhuu wa idaula. Donc, muhuu wa idaula ana gouvernement, ilo amba iyo nde yendesao intsi kamili, na kakula umoja harumwa wantru walo harumwa gouvernement yo ana dhwamana zahe mfalume ambazo. Tsisamini amba Monsieur Azali Assoumani, en tant que président de l'Union des Comores, aparo hima suku, ambia mntru amba amenye ntrongo pvahanu, au abalidze mntru asirongowe ntrongo. Ulawana na suala linu la opposition na zi élection. Nisifikira amba harumwa emezi ya pvira hule wantru wakasomo harumwa magazeti, zi proposition zaka zafanyulwa, zi avancement zaka fanyulwa na i clan ya opposition, wako recommander amba wantru wandrakentsi wahadisi, wapare consensus selon na zi conditions za waka waziposer. Donc wantru waende harumwa zi dialogue zizo, be, imkinishiha amba leo tsa wasidjitamuka amba kawasenda. Wami natsorongoa amba lo tsi shawiri. Mana shendesao ntsi tsi mwanadamu umoja. Wala tsi fikira ya mntru umoja. Na ika wao wantru walo amba wao ma opposants, wa kweli wapvendzao entsi ini, waonao amba pvwa barnamaji kaisendelea, au kaisi mwafaka na intsi, wo ndo wakati wa lazimani wadjitamuke, waenyese zao fikira, ujuma zwelo amba ndo waziremao, waenyesao, au waonao amba zo kazisi mwafaka na intsi. Donc, lo tsi shawiri tata hata, be wasi rapvani risangalia na uvulishia, ratsopvendza wantru wontsi pia wa participer, wasi maranya rijue ritsauwe, rona amba uvide. Salamu alaikum. Abdullahi Mshangama, 113 Facebook FM. Nami nana masuala djoka lesewa ili mbapvi. Suala wangu la mwando, ridjoka Jeunesse Force de la République, linu shama la mashababi, watsanganyiha, sha ho mvuli wahe mudiri jimla wahe ze aéroport, bwana Yasser. Tsikandza mnipve nule ndrongoo, kana ndo mnimwona woni pvanu ni mashababi pia. Kapvatsi mndru atimizi maha 40 uheya pvanu, usiha. Ndrongoo hindri mwayiona harimwa ezinu hata mwatsongeza leo, mhimao, mwidali yawe ni pvahanu mwendao, yaani, barnamaji hindri mwayiona, en tant que mashababi, yamnikani huba, harimwa ezinu. Suala langu la pvili, nyinyi, mashababi, ndio pvanu leo, kayao, ngasari harimwa shitru sha Ndzuwani, apvo leo ndo kainde mbao ilo Ndzuwani. Ngani tayari, mturuku ye 2021, ikayao maudu, tumkinishiha wake mdzima harimwani yapvo nde candidat, au yahondre swabaha, yahwenda. Muhime harimwa ye émergence yako ina zalikao, ngwendao hata 2030. Tsikandza nelewe ndrongoo nyinyi mashababi barnamaji mlo nayo, haukana rundra unusu. Wana wa Ndzuwani, ngwambao ukana kapvatsi zidjo ukiri, paka 2021 wairumwa. Nyinyi mashababi mtsa mturuku ye 2021, raha kamre turuku. Suala la raru ndjo lungana yapvo. Randzi Azali hakantsi, mpaka ndapvaha yinu. Ndrongoo hindri Ndzuwani, mwisante mwahundra ka shisiwa sha Ndzuwani ngisho mieux avancé au shihundru barnamaji tsaila en tant que nyi mashababi, mwadjwambia wa Komori, waramwangalia wone, no wamdunga wone, walo pvondze ukana, nusu ngapvo kana nyi wandru mlo pvanu, nyi wandru nyi muhulwa, nyi ma corrompus, nyi kamtsina principe, nyi mashababi kayao, kamtsina zo renda sha, mdungu mndru hamba hazi. Epvanu sha tsunga za mwadungu Yaseri, nde mba hazi ya pvanu, mdungu Yaseri hamba barnamaji tsoka yontsi ya itanziani. Marhaban. Masuala yayo yenda yahiregea na uyo para majawabu be. Kula wakati la dziso wasuvendza rengedzewa na élément de réponse. Ile wantru waelewe zaidi. Uzenyesa vavo amba wantru wasirongoa, au wawe usifikiri, au usirongoa amba wasi ma jeunes, karisi ma conscients, rilo ma corrompus, wantru wadungao wantru ha mwana hazi, au ntrongo moro dezizo. Nsivendza nimrassureni amba djeli wasi, kabla tsayenda tambali, djeli wasi rika ridungu, rimdungu Monsieur Yasser Ali Assoumani, amba hutsaha hazi. Donc, nisifikiri amba yavendzo ka amba mkini swa wasi nde ra échoué, swa waye nda échoué. Mana wasi rilo rontsi pia pvani, utsodjo pare wantru pvani amba uka wafanya hazi harumwa jumba la sirikali litsoka olontsi, tsi société d'État, wala tsi administration publique. Utsodjo pare wantru pvani amba wao, wo djuruma wenyewe, utsodjo pare wantru pvani amba wao, évidemment, wo intervenir harumwa zi services publics, notamment harumwa société d'État au administration publique. Donc, i ntrongo tsi nde iyo, amba mntru asidunga, amba mntru asizunguha hazi. Ri dépassé stade iyo. Nsivendza nihashirishe wananyatru wa Komori, haswa mashababi. Amba dunia pvahanu lapara leo, na ustaarabu ulo harumwa dunia, na maendeleo rilo nayo harumwa intsi. Na ika karadjikomea, rajua ramaruha, mwana mkomori, ajua amba ana fikira ntrini, nde aipangao, au nde adjipangao nayo, harumwa emeso ya intsi ini, yo danger, yo ntrongo khatwari. Vavo mwelewe amba Monsieur Yasser Ali Assoumani, ni mwanadamu, moro nde wasi rontsi pia. Be ha djitihadi, kasadza, hazi nguvu zahe, hazi akili zahe, na zifikira zahe, arihentsi, aripanga na hurilea, amba rike wantru rielewao, amba ntsi yo undrwa, wala kayiundrwa na mntru na ika tsi nde mwenyewe ntsi. Mana tadakon haho ulo, kutsolinda wami tsi pvwadji, tsisijua te adresse, nde ndje nihutiliye matadagon vavo. Be wawo wensho dagon vavo, utsorenga disposition zaho, wende mbio neka kusina mata, uya pare. Donc, nakovendza nimtowe na harumwa indzia iyo, msielewa amba pvani zi ntrongo zivingirisiwao au zivutswao tu. Ra ma conscients, ilo amba risoutenir idéologie, risoutenir politique ya développement ya intsi ini, ne nde politique ya tilwa ndziani na umuhu wa idaula, ar-rais Azali Assoumani, mengoni ha umudiru jimla wa izandza za ndrege za Komori, Monsieur Yasser Ali Assoumani, ntrongo ikao amba ivenuha wala kaisindzame, vavo hutsaha. Ivenuha dje ketsindzame, yavenuha hindri, Assoumani Yasser? Ivenuha, moro nde halwa yenyesa amba i Jeunesse Force de la République, lini kungumanyo ikao la mengoni ha Yasser, huda huendelea na usoutenir barnamaji ya daula. Iyo kayamdzamishia nde mana mwa évoqué. Donc, mengoni mwa zi motivations zatru, au zi motivations zatru, nde uzo, nde kwamba leo ripara ushabaha, rina leader, ikao amba, au rina mwanadamu ndrongwe, ikao amba kasifikiri wala kasuoya, na hufikiri maendeleo na umwendeleo usoni wa wasi yaribakia ntrini, pvo ilo amba wasi risivendza rike mawatwani wa kweli. Nde wasuhupanga, ridjipange namna amba mntru ride uwo, rimsaidie harumwa zifikira zo zijue zende mbeli. Leo wenyesa amba intsi au lisiwa la Ndzuwani utsaha, yani mdzisa amba mtsaha mwelewe marangu Azali alo harumwa imanda yahe ntrini nde raipara, harumwa lisiwa la Ndzuwani. Ya handra i intérêt ya intsi ini lazima wantru waiyelewe. Wasi mélanger na idéologie véhiculée. Idéologie véhiculée nde ivi, inde fikira yangu, natsovendza wanyu mwiyelewa, ntsozunguha na zindzia pia tani mtiyeni yo shitswani, ike mauru wanyu nde mwaiyelewa swa furaha na wami. I intérêt ya intsi ini, ike ntsi nde harumwa uvwa moja wayo. Zintsi zatru leo, karisina namna ya ushinda rike amba mwana mkomori ake Mwali na ikala wa Ngazidja au Ndzuwani, adjipare Mwali, wala asidjihisi amba aharumwa makazi yahe. au harumwa makao yahe. Iyo kayisina faida itsoko yontsi na wasi. Vavo, i intérêt ya lisiwa la Ndzuwani, yo nde intérêt jumlatan ya Komori. Mana, urais wa idaula, asielewa amba Komori yani masiwa manne, na wayo yo manne lazima ni yapvuwe ngayo, liritsodjo orla développement jumlatan harumwa ya masiwa yani. Mwa mazahidi, muzuono, harumwa zindzia mwavira, rangu mwalawa aéroport, hata huwaswili, muono, zichantier lo amba ndezilo ntsiju, ya mavare yafanyulwa, na yayo yafanyulwao, msona zidjiriwo harumwa zi aéroport, zi interventions zifanyulwao de partout, zi questions zini za umwenge, halilo wantru wayenda umbio, nisami namba msidji renseigner beaucoup plus nkinda na wasi, harumwa zi investigation. Donc, muzienshi mwa matémoin na maendeleo ya intsi. Iyo kamsilindra mdje mwambilwe amba ntrongo ntrini, au ntrongo ntrini, be mzo msizienshi, msizona, amba intsi yatru, alhamdulillahi, kavu, uride usalama ulo harumwa intsi, ilo amba ritso shukuria umuhu wa idaula, zimbio na zijuhudi ikao azende, wantru wake pvwamoja, hundra na huleya intsi yatru. Mwana Yafayali, naka wanyesa développement, usena na horongoa wasi watrangazadji risi to thubutifu, ile nde vuzu zimkina ovo jana, tsifanya tabu hifi harumwa mudji wa Mremani, washinda wafanya siku ntsanu maka wao na umwenge, madji hata kavwasi, la gazeti walagua ntrongo iyo, za pvili pvo wakarongoa mwa mwana ya juriste, mwaha nyangu Azali, ya nyangu Azali, amrema Salami kufuli. Kavwasi procédure ya shimahakama itsoko yontsi, tsina yakini ba kavwasi procédure ya shimahakama iwalazimishao wamreme mtru unu kufuli, ta zile razini, wala asijujewa. Pvani développement nde iyo, au, mana mi tsifikira ma développement mwando yangu, le wakati ikao mba tsipara nafasi ya nsorongo wazo nafikira, au ntsi taraja mustrongo namna nona. Nsona jije lifikira lo, kabla ya ujibu 2021, mana nsona malo fikira, suala la 2021, tso l'esquiver. Donc, mashababi, mwa tayari ne 2021, mwa veyo wanyo wale au. Mbani, na mwelewe, na rielewa ne ntrongo tsiani. Sirege harumwa ile suala lini la Imremani, i question ya madji na umwenge. Amba siku ntsanu kawapara mwenge na zile na zile. Ya handra, pvwelwa amba wasi ri soutenir régime inu leo. Natsopvendza mwelewa amba zi problème zo kazandisa ne régime iyo ya handra. Zo problème ikao régime ini azi hérité. Yaani, ingia en place i régime ini, wantru wadjapara amba zitaabu zo za vavo. Wala kayasadza, wala wantru kawasadza, hwenda zimbio, pvo zuzi, i semaine ini yapvira, na mfalume, urais wa idaula aka harumwa lisiwa la Ndzuwani, wapviri hunu upvande wa Vuwani, pvwakofanyisha lancement ya programme ya madji harumwa masiwa ya Komori yontsi pia. Donc, ntsi iyo kayiundrwa harumwa siku moja. Wantru waelewe amba nahika pvwa ifikira ya uka wantru watriye ndziani barnamaji. Ike mkomori pvontsi alwa pare madji, yake madji marahafu, yastahiki yanwewa, yarumilwa, iyo tsi siku moja, na hulala husha meso, ndo wantru watsopara ntrongo ridezo amba zingia ndziani. Yabakia mkomori leo, nde wasuhomba dua, zifikira moridezo na juhudi moridezo, Mwezi Mungu azipve baraka, zingie ndziani ka Mungu apvendze ripare rone ifaida yazo. Vavo, ulawana na ili suala lini la 2021, pvwa ntrongo zilo muhimu pvanu lazima wantru wazijue. C'est que, narikubaliana amba kavwasi mfalume apvira harumwa idaula yatru, rangu siku ya indépendance yarengwa hata leo, amba kafanya réforme constitutionnelle, uwaswili yahe harumwa iyezi. Labda mkini wao ndo wantru wapvira ma intérimaire, wao ndo wantru wakana intérim za quelques mois au quelques semaines, ndeka wabutise, wala kawakana fursa ya ufanya ntrongo mauri. Ekilelu. Donc, nisipvendza ndrongo yamba 2021, i tournante ike fixewa, amba kakula shisiwa, shisuruma maha minne, wantru wapvesiwa nyawo. Ridja riwaswili stade, amba pvafanyisha réforme constitutionnelle. Badala ya maha minne, idja yengedziwa ifanyilwa mitsanu. Amba kakula shisiwa pvasani shisuruma maha mitsanu. Vavo idja leo, mfalume wa idaula wakati awaswili harumwa iyezi, pvwadja pvwamtsaha marainya, ilo amba wao tsi nde gouvernement yahe. Wamba fikira, ilo amba wantru waitiye harumwa wizani, wantru waona mbe fikira ina faida na intsi. Fikira nde iyo. Ndo uka wantru wadja kentsi wafanye bilan harumwa i tournante inu wantru waifanya. Zisiwa zini ikao amba kakula shisiwa shikana fursa ya huruma maha minne, pvwana shadja shawaswili maha mitsanu. Ntrini nde yabadiliha harumwa intsi, ulawana ne ntrongo iyo. ifaida ntrini nde rayipara harumwa introngo iyo. Pvapvo wantru wadja wapara amba ihuka rirenge mandat présidentiel, rifanye figé. Amba iyo ntrongo kayitsodjo yabuza, lo tsi shawiri la mwendeleo usoni wa intsi. Wantru wadja waelewa amba na ikaka kula shisiwa shipvolwa muda wa hutria ndziani barnamaji. Muda uwo wanyisiwa mabakiya mayili. Maha mitsanu ya mandat, pvwadje pvafanyishihe vote, wantru wende harumwa maha mitsanu yangina. Na pvapvo ntsi profite nitowe mwana éclaircissement mtiti pvo warongoa amba mfalume asahabili hubaki harumwa yeza hata 2030. Nuheledze amba iyo tsi ntrongo amba président ayirongoa. Président asipvendza abaki harumwa yezi hata 2030. Be karongoa amba asibaki hata 2030. Na imana arongoa amba asipvendza, nde hazi jitihada alo nazo, na zifikira alo nazo zo mwendeleo usoni wa intsi, maha mitsanu ntsi iyo kayishindru hundrwa idalili riwono harumwa emaha yapvira pvo rakabaki harumwa tournante ya maha minne, yadja waswili maha mitsanu, amba kapvatsi ntrongo yako bouger ntsi ijo. Wantru wakabaki harumwa fikira amba kakula shisiwa shisirenga yezi shirume, shifanye za wapvendza, wala wende zao. Be apvasa pvani ridjipara namna amba usirenga maha mitsanu, udjipange na namna ya hundra intsi, amba upvolwa furswa maha mitsanu yekoma, udjelehe mbeli za maraiya, wahutsauwe, wauhukumu, amba eba ibarnamaji yaho ipvinga ya mwafaka na intsi, au kayisi mwafaka. Na ika ya mwafaka utso reconduisewa, donc, harumwa deuxième mandat. Mashababi mwa pour 2021 yanyu, shisiwa sha Ndzuwani constitution inu ilo wantru wengi wasiharaya, wasiharamishidza, kapvatsi ntrongo za 2021 yatru. Wasi ntrongo ritsahao. Ritsaha maendeleo ya intsi. Na maendeleo yani ya intsi karaya fixé amba nde Abdou, au nde Humadi, au nde Deni nde atso lazima no arvinge. Be kakula mwana mkomori atsoka una fikira ya hwendesa mbeli ya masiwa yani, ahlan wa sahla, uda stahiki rimbe usukani wa, inu mandat ya nne ya Colonel Azali, ngozidjo izo ngo hashiri. Mandat ya nne jeje. Ha? Ngodjo ka inu mandat ya nne Colonel Azali randza kantsi ya ruma. Ani kutekeleza barnamaji ya ukana, raisi kashindi ya rumu tsi maha mitsanu. Inu mandat ya nne Colonel Azali ya ruma. E barnamaji inu, pvanu kamba barnamaji, au kudjamba ndrongo. Amtsa univumbule barnamaji mwaiona, mana nakudja djibu masuala hata. Utsongo pvira bavuni. Barnamaji hindri mwaiona nyinyi. Leo mwakantsi pvanu mwarigabili, mwadjoshinda mwambi wa Komori, wamweleweni. Ana kamba barnamaji mwenje na madji, yo tsi barnamaji. Mtsuamini ka hundru mwenje na madji, apvo zinu ngozaho zidjo, na para apvo zinu ngozaho zidjo kamili. Amtsaoneleze barnamaji wa hundra ntaki shababi, wasoma, ulona avenir mauli. Wadjo handza wambiye, wandru ka ngwangaliao. Bon, ya handa tsiselo e mandat nne zinu zirongoao. Pvanu usitiya mandat ya 2002 na 2004 na 2016. Afanya interposition, au usitiya harumwa 2016, risila gwade harumwa ntrongo za 2016 hata leo. Nambo ze mandat za leo ruma pia randzi, yani soka raisi. Donc, kawala hunesa ukana raisi kana udjo ruma maha mitsanu afanya ndrongo. Oya sa timizi maha 15 ngwendo. Harumwa zi mandat zozo ntsi pia, kabla we hudja 2016, pvwa baadhwi za ntrongo zilo amba wa Komori leo wasizijua, wa matemwa. Zi SNPSF zini mtru adja ne projet nde mheshimiwa Azali Assoumani. Harumwa zi mandat zahe za mwando. Zi téléphone portable zini mtru adja nazo nde monsieur Azali Assoumani. Harumwa zi mandat zahe za mwando. Ntsifikiri amba ntsi, wakati ilo amba wantru wasifikiriya barnamaji ya ankiba. Mana banki yo ankiba ya ntsi. Na zi téléphone portable zini wakati ikao amba harumwa nouvelle ère ya technologie. Ilo amba rishindi ridjiadapte harumwa zintrongo zo, yayo zo fikira za mwendeleo na mabadiliho ya ntsi. Rahidja umbeli pvanu leo rilo. Usenyesa amba na ika mtru apara madji na mwenge pvapvo maesha yahe kaya pvwa ngayo. Wami ntsirege nuhambe amba na ika kasina madji na mwenge maesha yahe kayatso pvwa ngayo. Donc zo élément vital za maesha ya mwanadamu. Mana ntrini? Mana madji ndo hayati watru wontsi pia risikubaliana. Na umwenge sho mengoni mwa zitsongesao ankiba ya ntsi yende mbeli. Mwanantsi ajue apare hazi. Wasi mashababi leo, na ika kapvatsi mwenge. Mtru kasina hazi ya sirikali aifanya. Na ipvo ilo amba fonction publique kayitsorenga wantru pia ya wapva hazi. Lazima nake na namna na fursa ya ushinda adjizunguhe maesha yahe mwendze. Be neka kapvatsi courant, wakati nde uwo. Tsisijua ya entreprise yotsofanya hazi 24 heures sur 24, amba isa alimenter groupe électrogène, i demande 200 litres za gasoil par jour, ifanye chiffre d'affaires mundru pvapvo hata mtru washinda yenshi. Donc, na hika umwenge wa pvapvo, zo mengoni mwa zi base, za infrastructure de base, zitsongesao ankiba ya ntsi ijue ba sawa. Kapvatsi ntsi ilo amba yende mbeli, yende usoni, amba kayisina barnamaji harumwa umwenge na harumwa madji yayo. Donc, zini ntrongo ilo amba za muhimu rizikadze, wakati wo rijue ripvuwe, ripvuwe ngayo. Tsisirongoa amba pvapvo Ikomori ikomo pvapvo. Be na hika karandisa vavo, rapara dalao harumwa zizo, na zangina karishindru zifanya, wala mwelewa amba, kapvatsi mwanadamu atsodja Komori pvanu atowe zitaabu za Komori pia harumwa une seule seconde. Be rikubali amba jitihadi, zitowa baadhwi za taabu. Mwenge maji, SNPC, tsaregea harumwa suala mwaha, Salami, harumwa nkotro, ne harumwa sharia, haivolo maurongwa ma juriste, ratsufendza murinanulie, mana ntsi ntazilera zini, e mwananya Salami kasi jugewa, mana wasi tsi nde mahakama, be wanyu ma juriste mkinishia msina mrambie nukta sharia devi, yaendra hata wakati ulio amba uviri, i procédure, wanyu kamlahura ledzayo, ya shi mahakama namna ikao, vavo ni suala lo, wandzuwani wengi, wasina na udjitsisalo, karatsudjuwa kamba rivitsane na mashababi ilio mawasidelia, yezi ilio ma wantru wengi wasirema, mana isifunga wantru bure, mana utsovu adabu wa mwengi harumwa entsi, selon ya maraya, na ntrongo zangina na zangina, wakati ni vani de mtsobuto Salami, au ini procédure je mahakama. Ya handa mwananya Nabili, wahidjisa amba wakati tinde ritsomtowa Salami yani mori wa mde na mfunga wa mna kentsi vani. Ntsipvendza mwelewa amba ihufungwa ya ugouverneur mzamani wa lisiwa la Ndzuwani, wa mtsi nde na tia mhono vahanu na rongoa amba lazima na afungwa, wala wa mtsi nde na mwarete, wala wa mtsi nde na commandite arrestation yahe. Ike lazima wanyu ma journaliste, mtsahe mdjuwe, mpare éléments zicorroboreo ne arrestation yahe, mdjuwe amba mana ntrini arrêtéwa, afanyaje djata leo alo vahanu alo. Lo suala la lazima nike amba mulidjise mbele za mahakama na ma autorités compétentes, watso lazima no walidjibu, wao walo na zi dossier ilo amba nde wamfunga au nde wamgarde Monsieur Salami, Abdou Salami, dagoni hahe. Donc, nisifikiri amba harumwa li suala lilo, i mahakama wa mieux placé walidjibu, mana zo nde zimbawa za idaula, zishuhulihanao na zihukuma za ubinadamu. Onesha mashanu shinu kabla mlwa sauro mwakati dawe. Mwana wanu wendji wakati wanu, wanu. Ewa. Wanyao pia watsodjuwa warongoe, kapvatsi, ewa, ntsi monopole de parole. Fanya le intervention warongoa mawasi wana mashababi wa Ndzuwani. Esi pvamenge 2021 wakati pvanu. Ntrongo ntsanu ambe amwe ntrongo mwana, ntrongo ntsanu ambe mwana journaliste amwe ntrongo yo. Harumwa zintsi zatru. Lewa namna ya ukamba nani, tsilwe maufitina matiti, yani, mtru ashimtsambu ika pvani, mtru ashimakelongo, mtru ashimtsambu dalo wawo. Mngadja ika pvani, mngadja uda dhulumu. Yende te ipara wakati, ama ntrongo idja idza tournante. Kausima ize ma tournante, ni idja sababu ya ntrongo ndo yoyo. Be dja rele wanya wanu wa pviri pia, pviri Mngadja, pviri Mwali, pviri Mndzuwani. Rele wa maeleti problème ya shisiwa mapaka mndru ashisona ye moruma. Le ntsi tsoka ufeti, au de shisiwa sho tsoka feti. Rele wa mare para mwana Mkomori. Aliyo na zi compétences za Shikomori. Avendza one Komori. Wo ndo mwana lazima atrende i Komori. Kabla tournante ni ma politiciens ndo wadja nayo be tsi Wandzuwani. Tsi ma population. Waripvi namna ya kama rele wa mpaka Mngadja, ika Ngadja de Ngadja tsubarikisho mpaka Mndzuwani ika wani. Au ndo ntsanu ambe de ini. Tournante ini, inka yafa. Bila kaitsofa, madalu warongoa. Be ntrongo itso shovani, mndru avole pandza. Neka ufanya ndjema, uvole nafasi urume. Rika pvani, rika mwana Mndzuwani, na mwana Mndzuwani. Mndzuwani aka harumwa inyo, Mndzuwani aka harumwa ishisiwa. Wono ze idjiri, dja ruwana di wasi na wasi. Apvo sina mama tarabani. Mwana djeni, okay. Riwana Makomori na Indzuwani. Sirongwalo pare fanyisha débarquement. Na uwana wa Ndzuwani wo waili di waka wako diriger Komori. Awi moja ko diriger Komori, moja ko diriger Ndzuwani. Na uwa Ndzuwani, wo waili. Odo pvanu raelewa, amba nani tournante ini, zini ntrambo do warambiazo. Rielewa masiku tso paro mwana Mkomori. Asirume Komori nake Mngadja, nake Mndzuwani, na katsuko pvontsa tsola wao. Kodi amerite arume Komori. Be tsi upa mwana Mndzuwani, dalo ralewa. Harumwa lijawabu lilo pvwa Makomori wengi, wasanyesa amba mwana shujaa, harumwa wana mashujaa pia pvira mwe ntsi nde Sambi, nanyu mumwe hazi lera zinu. Donc, usijale yo de ya, wo do wao, hali ya warongoao. Be mazan madir question lini ni ke clair, mana linta pare none surongolwa. Mlatsi fili bese. Djaru para wakati. Amba nani, mlatsi mwashite kufin na birukia. Nakutsanyanyi, anlatsi fili. Donc, nakutsanyanyi si amba nani, i tournante ini, Ini, tournante ine yentsiwa pvanu. Ini yentsiwa na Colonel Azali. Haikubali siku iyo. Ntsu yemenya dedeni, de wasiwasi. Wasi djambi, rira djambi ma 2021 yatru, mana ika yentsi maha 4, harumwa maha 4 halawa. Katadja Mndzuwani, idje itriya balibali Mwali, ama watsa balile, watsa fanye kadha, watsa fanye kadha. Hadja ngedzia na mwaha. Yangu wapvo tournante iyo, yandisa kamwe, ungiya balibali harumwa etu harumwa zintrongo izo. Au ndo ngutsana mwana journaliste. Question la kama na Mndzuwani harume, Mgadja harume. Utsili ho mliyo, hao. Sidi alo liyo. Donc, kakuna ndrongo yekentsi pvani. Gouvernement harumwa ma Wandzuwani wangapvo harumwa ministère. Harumwa Ndzuwani, harumwa Komori pvani. Wafanya ntsi Ndzuwani. Wandzuwani wangapvi, harumwa poste ndrubwavu, harumwa Komori pvani. Wafanya ntsi pvani. Wasi karisi uka mpaka mwana Mndzuwani harume. Karisi namna ya kabiri sa mtru Mkomori avendza wentsi. Atso vendza upia na Makomori, atso ka usawa sawa na Mdzingadja, atso ka usawa sawa na Mndzuwani, atso ka usawa sawa na Mwali, wakati tso ka mapara yezi. Assalamu alaikum. Ngasi pvanu, ngasi mazahidi inu video, tarehi inu hakimu. Maudu, watsidje pvwa, wana Wandzuwani harumwa zi direction pia watola, wantsu wa Ngazidja, mdja mdru réclame ukana Wangazidja wanu wadja ware pvo hezi. Maudu ya sera tsi tola directeur, pvanu mdru wa mdredi mka ma opposition. Ba hamba yapvo ka muhimu tsi ka Mngazidja Mndzuwani. Amina suala. Nyi wana wa Ndzuwani, mlo harumwa masiwa, ngamwonao mongoni mwe ze faliki, hau eze tabu mziparisao ndo ukaya, eka ngamwandzo mfanye passeport. Si rilo Ngazidja si mmonani, mpaka mrohe Ndzuwani mdje. Ngazidja mdje mfanye passeport. Ndrongo zindji, formalité zindji administrative, mpaka mdje Ngazidja. Yeze ndrongo izo, ngamdjitamkao dje, uliho, nyi wana wahe lesiwa la Ndzuwani, neze ndrongo izo ngazidjiriyo heni wakati, heni formalité administrative, mpaka mdje Ngazidja. Tsikandza ndjuwe rayi yahanyu. Harumwa rayi yangu hau, monsieur le journaliste. Ndo kama intsi namna yapangwa, anyangu mandono, pvwatsho shongo décentralisation na centralisation. Raka raenda rapara mwa i décentralisation yadunga ndzia ya lazima. Na iyo, mengoni mwa zitrongo wa Ndzuwani wa 1997 wakozidai. Amana kila ntrongo de Ngazidja. Be haurengeledza fete zintrongo. Wantru warumao pia zi postes zo. Watsudjuwa wafanye ntrongo wana Ndzuwani. Mtru aka, nini, directeur wa police nationale ya Komori. O mwana Mndzuwani. Atsudjuwa créer moyen ya uka manani dossier straight wa Ndzuwani, tadjeli sinywa Ngazidja. Ifanywe leo mfumo wadunga ipare. Ni problème za compétence, na problème za uka madezi hazi kazisifanywa namna lazima. Be tsi président, ama mpaka ika Ndzuwani pvwa ntrongo ifanyishe. Mana président ka Mndzuwani neka afanyishiha. Zini pia leo wandru wazidai opvanu leo, 1997 wandru wazidai. Wandru wadai autonomie large. Wandru wadai pia zintrongo pvanu. Zika zinu itasiparwana. Dja rono, wandru wadja mane hana tsina dja yono matsidi hali. Zimana na ntsi yo évoluer, de halo na wanadamu na mwa évoluer. Wamtsi sirongowa. Amatrongozo dje Ndzuwani, na tsopvendza djao décentralisation ifanyishe namna lazima. Décentralisation tsi mpaka pvuke gouverneur ika manani, akena zidhwamana, décentralisation, kila bureau iliyo mana Mwandzuwani wana haja nayo, bule branche wandru wafanye. Na ini, introngo yo kama nani, wantru wakentsi wahadisi, be tsi introngo yo kama nani, shemele dictature na ntrongo nyingi. Mana inyangu 1900, ntrongo zindza vavo, de mana Wandzuwani wa 1997 wakaima. Hali pvo rakaima, para solution karapara, wanyu msidjuwa rupvano lo tarilio. Na Azali una arongolwa matsa we tournante, awatsa fanye zini. Zini wenda azentsi. Amusidala ma zini wenda azentsi. Azentsi fumbo zandisiwa na Abedi na Azali. Ziza zimalize na Mwadu Bakari. Djari mreme mkono Mwadu Bakari makarista za izile. Donc, sifikiri amba wakati raka ravolwa o tsidjo wananya watrangazadji be na, tsina suala moja, Obedi. Tsumana nodise. Ah, mara ngola répondre randzi, bana. Tsiki wanu wa. Salam alaikum. Wami mno na pvanu mrongolwa ala Aboudilaina, o mwanashama wa JFR. Donc, katsodjuwa kamba risirenge mrongoo wa si wantru mama, wakati ulo amba mhuu wa idaula rinesa amba wasi wadjau, ridja wa ukia mbeli. Mono, ridja wa ukia mbeli wasi wantru mama, rirenge wadjau devant. Ratsodjuwa raka amba risirongoo. Donc, wami nsi insiste hamwe i première question, ya mwenye pvapvo akaidzisa sur la dictature en juin. Wanyu musirongoa amba ripvwa dictature Ndzuwani. Basi, basi, ngo, maraya ndo ne wamba. Maraya. Ah, sa disi na maraya. Risirongoa amba ripvwa dictature Ndzuwani. Basi ritsari enshi jeje. Wakati ilo amba wasi raibulwe démocratie rifanye, risifanya ntrongo zangina. Musona amba haki wasi wa Ndzuwani raalisana bunduki, raitiliana piège, après mrongoa amba leo pvushushwa jeshi, ajo rihifadhi, rongoa amba ramwa dictature. Tsizono Facebook, tula ripvwa dictature, kiswa ripvwa sécurité parrain. Non mais attendez, basi mtsari enshi jeje neka kapvwa sécurité ntsi dju. Si c'est ça ce que vous appelez dictature, moi je suis prête à vivre cette dictature. Ewa. Oui, ça tayari. Et pour l'autre question, i motivation yatru en tant que jeune, wa meso radunga yezi. Wasiro para masuala yo mengi wami ya para laina udungu yezi mandje. Non, non, tsidungu yezi mana isindjivia na isi plan, na i programme yayo. Mana kweli pvusha yezi pvanu tsaparo na programme. Wantru iro, wantru wandra voti, siku ya pvili, wantru wa manhana. Non. Tsi de halo raelewana. Ukaamwa yezi, ndo uvinga programme, u mettre en marche ce programme. Wami si, ni soutenir yezi ya Azali, ha hali shefu président watru d'honneur areledzayo. Areledza rielewa, nasi risiona. Trongo raiona ntrini? Ntsorenga yangu exemple ya handra, genre imetewa en avant. Wasi wantru rakonewa, wasi wantru mama, risijua amba i sexisme, ça existe partout. Déjà, yo c'est un grand pas, wakati ilo amba Azali apva ifursa wantru mama wakidje mbeli. Pvwa i hadisi ya mavare. Ya mavare hatru Ndzuwani. Wami tsienshi Ndzuwani pvani, be tsidja omwaha unu nisienshi Ndzuwani. Tsono changement da, upvandre wa dindri wa utsaparo ujua mana ntrini kapvwa kapare. Pvosi tsiono tsidjipvwa tsina suvo shele ya marahaba. Président ntrongo warifanyayo. Pvwa wengi watsorongoa amba zitsi projet zaho. Be wawe de nazona za réaliser. Apvo zo zaho. Et mis à part ça, nisifereshia tsena. Wakati ilo amba tsika likoli nakwambilwa amba Comores, c'est un pays sous-développé. Pvosi tsike amba ripara avis. Nous sommes un pays médiateur. Non, mais attendez, ritsaha ntrini wasi. Ri avance, ripvwanga, opvo warongoa amba ri zintrongo zi falsifiéwa avec la Banque mondiale. Non, mais allô. Trongo mara de zo falsifiéwa comme ça. Comment on est qui pour que ralive wahu watru, warihedzi ha djarada karisinayo. Samahani, babo, nanungu amba muhimu ya bana kadha se suala. Samahani, katsi ndjo hari. Au vumba yabo ke Komori, makati ya mwiso ni classe harumwa ze ntsi za intermédiaire. Intermédiaire zende la usoni. Ngo amini ka kweli nungo iyo Komori, nge mongoni mwa ze ntsi zenda usoni, wendji wahe mara, wahe population ka makati ya mwiso yanu, kawandza utsengele omidjini, ntswamba ndawe kanga we mtsamundu. Utsengele omidjini, ushinda hunde mndru mbahindru, yale mbahindru siku dzima. Nge hao hatabu. Maesha ngao madziro, ngozidjuwe ndrondrondro. Ya ukana, tsuna mbahindru, tsudjua ka Ndzuwani ngiyo, sha Ngazidja, utsushinda hunde mbahindru, shindoni kutso ihundra. Ndrongo hindri ya utsongeza hata udjo amini ka kweli, ze Banque Mondiale ya hama ngazidunganao, ne maesha ya usiku, tsikandza nipvitsi mba ipicha mbapvi, harumwa ze ndrongo izo. Kini bwana journaliste kusindjua, wami tsirongoa amba, wami mkazi wa Shingadja hangu pvurana Ndzuwani. Wami Shingadja, tsina maha 17 ne Shingadja. Donc, ntsijua maesha yalo Ngadja. Na pvanu tsamwelewe hadisi, développement ya ntsi, tsi ukamba piya ipvwa irilodze. Ntsoriswami, wanyu mona Ngazidja. Toujours ka volovolo pvwa isinya, upvandre umoja wa sudi zilima dju pvwa ka isinya. Ewa, bo, eka wandru wa shangiro émergence, ngo harimwa masterehi, abo, Esha, abo rasa entsi. Maliza suala langu, kusikirwa nelewa. Pvani kamwelewa mkini développement, sifikiri mari, wanyu karidjaelewa. Mombel, hoho, be kamiselwa za. Karidjaelewa, karidjaelewa. Développement kaitundu, kila suku amba rihedze shahula, mana neka umaizi zimpei za développé zinyengi, ude pvanu pvulo zi problème nyengi. Yo ntsa uyelewe, welewa. Donc, neka leo, i pays yatru, iwaswili i pays intermédiaire. C'est pas parce que classe kurisi para bazar, mana tawe tsa sura amba i taxi ya upara uje djuana pvani ka ndziro. Welewa. Welewa. Be zi projet rizonao. Sa si riconvoqué wa mwa i conférence de bailleurs. Ratwe convoqué wa mantsi. Evo lamba zi projet zatru zina ndzia. Tsena risi encouragé yezi. Tsena risi encouragé na Mwezi Mungu atsoitsulia kibala. Voilà, rendre. Inshallah. Wa élément très important par rapport na suala mwana nyafaya, ludziswa yaho masuala, non, non, na suala tsilani. Wawe wa candidat mwa élections législatives zijao. Mwana Yafayal, harumwa suala lorsi. Kartsojua, mana débat ya leo ya opposition, rahadisi zitrongo za zivoti zini, zi législatives hususan, ribuwa i débat pvanu, wawe wa candidat harumwa ze élections législatives, c'est-à-dire c'est le voloma mwana serse candidat la candidature. I mpango wa mwando wa holo bazwele sha maraya, na ikao waswili hamramba ya tsoka ntrini kwezi. Hukaya ngomba nike futur député kwezi. Hukaya ngomba nike candidat ya handa, utsontswa mi mwananya Nabil, be ntsifikiri amba c'est un peu trop dire, wasurongoa amba tsa député, ne ilo amba tsa harumwa parti wa mwanashama wa CRC, ne ilo amba i parti itso lazimu itsunguwe ya makandida, vavo hutsungulwa iyo tsi samina amba watsotsungulwa ndo wamuweke be ritsoka na wananya wengi, laala ritsotsungulwao, donc, be wakati hukamba candidat à la candidature, hukamba tsa candidat à la candidature iyo nsi réitérer, tsena nsi confirmer amba ntsoka ka Mungu apvendze, tant que voix primaire harumwa parti, uralozi zenye site hao, wami ntsoka. Donc, huwaswili harumwa i projet ini ya députation, pvwa projet nyengi, minhumu, pvwa projet za réforme za lazima nike amba wantru wasizielewa. C'est-à-dire, ndo wasuhadapter i esprit ntsamu ielewe deni. C'est-à-dire, rikena sharia shilo adapté. Jumlatan, nisorongoa Arabuzi. Jumlatan, rikena sharia shilo adapté na maesha ya Mkomori leo aya enshi. Harumwa ziswana pia, harumwa zi technologie, harumwa maesha ya kakula suku, harumwa zi dérive nyengi za maesha. Be, pvantru ngwamba zo muhimu swafi. Na tsosubutu tsurongoa amba, neka Mwezi Mungu anuwaswilisha harumwa zimbwana zini. Wami tsa mtru amba ntsowaniliya ziyatima za intsi ini ka Mungu apvendze. Tsa mtru amba ntsohima na huwadailia nenyese harumwa idaula zindzia na inamna ya lazimani wantru wajipange hata harumwa mwendeleo usoni wa intsi ini, mwana yatima ajipare amba ana riali 5 au riali 10 ajoziparao harumwa idaula, na zo ntrongo ikao amba zamfanyishiha, wasuhuzitia, wasuhuzirongoa. Donc, kaitsoka ndzame. Hwenda hata ruwaswili ka Mungu apvendze neka rijitamuka harumwa barnamaji uridezo. Mwana yatima mathalan, ajua amba harumwa mwezi, asipara mwana pension humsongesa, aenshi. Wo mfano wa projet moja, natsojua tsungu pvayo, be za nyengi tsisipvendza nizidévoiler rasa, ntsozidévoiler wakati wa Kandza uhentsi barnamaji yahe députation yaho, be tsi bari para pvanu leo. Be zahe Jeunesse Force de la République, ukana, kanga udéputé kampani ngedjo bulwa, sha ra karidja pvanu harumwa ye barnamaji yaho. Ika kamtsina, mana masuala mfikiri kambe siyahisa, kamtsina masuala ya huzisa ri mbaye ne message mwadjobe. Donc, hahumaliza ya marongozi yatru, baada rimvushiliano marahaba wananyatru ma journaliste ikao ri raka pvamoja na uhodjiana na ubambadjiana, hata upara zinyakati zini. Risivushiliya marahaba zi initiative zontsi pia za umuhimu wa idaula, haswa na encourager conférence des bailleurs ya Paris ya mois de décembre prochain, ka Mungu apvendze, mana yo conférence ikao ala hakika wasi risilinda na mavuna, ka Mungu apvendze, na mavuna itsoka amba yatsoka na faida na Wakomori wontsi pia, na hulatsaji ndrongo amba Wakomori, rike shundru shimoja, rike wantru wa pvamoja, hufikiria intsi ini, mtru asende mbio, amtria mnyawe kale awa, mana harumwa mrondo wa wantru wadungamana, umoja awa ulaki ya mbeli, we risque ause na wale walo unyuma pia wantru wataambihe, be rike wantru amba risifikirie intsi ini na huipvendza, na hujipanga leo yini rienshi, be na imeso ka Mungu apvendze rahifikiri, nisifikiri amba zo ntrongo zitsoka na faida na Wakomori wontsi pia, ne na uvoshelea marahaba wananyatru wa Jeunesse Force, ikao amba riparanya hara pvamoja, harumwa zintsana ntsa za Ndzuwani, hushawiriana na ufikiri, be nivoshelee marahaba u président d'honneur watru, Monsieur Yasser Ali Assoumani, ikao ya malezi ya siasa kasadza huyatowa na huenyesa zi directives na direction ya idaula ini. Pvapvo nde humvoshelea marahaba umuhimu wa idaula, harumwa zijitihadi na zijuhudi zahe zontsi pia, haswa harumwa lisiwa la Ndzuwani zijitihadi lo mbali azifanyao. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.